Настоящий экшен на выходных устроили сотрудники правоохранительных органов в Мукачеве. Там патрульные ловили пьяного прокурора. Была и погоня, и сирены, и наручники. Чем все закончилось, знает Марина Коваль как описывают случившиеся патрульные полицейские. Вечером они увидели припаркованный с нарушениями автомобиль. Когда решили подойти, машина резко рванула с места. Началась погоня. Маневрируя, автомобиль с нарушителем врезался в металлическое ограждение, установленное вдоль тротуара, и остановился. Водитель вышел из машины и попытался сбежать. Полицейские говорят, был слышен сильный запах алкоголя. Его поведение не соответствовало обстоятельствам, а также была нечеткая мова и резкий запах алкоголя. Патрульні поліцейські наздоганяючи його, отримали один патрульний отримав удар від водія, а іншого він схопив за руку. Вони були змушені засто застосувати фізичну силу та а, а, закрутити руки за спину і застосувати спецзасіб кайданки. Коли поліцейські задержали водителя, то став жалуватися на самочувстві і потребував викликати швидку допомогу. Правда, коли врачі приїхали, он в очередной раз попытался збіжати уже із машини скори але знову безуспішно. Выяснилось, что резвый, но не трезвый нарушитель – сотрудник местной прокуратуры, а его отец возглавляет Мукачевскую районную больницу. В областной прокуратуре пообещали провести беспристрастное расследование по двум статьям по факту аварии и оказанному при задержании сопротивлению полицейским. Є вже наразі така інформація від лікарів, що він внаслідок ДТП отримав забіг головного мозку, а також закриту черепну мозкову травму. на даний час він перебуває на лікуванні в Мукачівській ЦРЛ. Призначено також службову перевірку і щодо працівників Мукачівської ЦРЛ. У зв'язку з тим, що працівники поліції заявляють, що медики їм перешкоджали. Це не перший співробітник Мукачівської прокуратури якого патрульні задержують п'яним за рулем. В марті поліцейські. поймали в Мукачеве прокурора с двумя промилле алкоголя в крови. Но, как сообщили нам в областной прокуратуре, их коллега отделался легким испугом. Суд признал, он был трезвый, несмотря на то, что полицейские зафиксировали показания теста на уровень алкогольного опьянения. Марина Кова, Юрий Ковалев, подробности телеканал Интер, Закарпатская область.